Vís er stoltur styrktaraðili íslenska landsliðsins í handbolta. Álaður, tveir góðu sigra gegn Túnis, hvernig horfðu þessi leiki ver? Hvað segirðu? Tveir góðu sigra gegn Túnis, hvernig horfðu þessi leiki ver? Bara vel, við erum alltaf að prófa þess að 5+1 börn, vinna þessi henni og hérna, heldur hún að það gengi bara ágætlega. Svo náttúrulega var bara 6-0 vörnin stóð ágætlega. Sóknarleikunum fyrir líka? Já, náttúrulega kerðum svolítið hraðarlöfn á því. Við voru seinir tilbaka þannig að við heldum að fengið fullt að öldu mörgum bara yfir fyrstu og öðru tempói. Þú ert búin að vera að díla einhver með Íslegan, settir 6 mörg í dag, það var ekki að sjá að það var neitt að hrjá þig? Nei, ég held að það var fínt að ég spilaði lítið í gær og fékk svona eiginlega einn dag í hvíld og ég var bara ferskur í dag. Ég er allar að koma til og fæ núna einhverja 3-4 daga til að hvíla í dag og verður vonandi bara 100% ef við byrjum aftur ef í janúar. Nú erum við að sjá eins og í dag ákveðin kynslu og skipta, voru margir ungir inn á liðinu. Hvernig er það, átt metur möguleikana inn á að komast með á móti? Já, ég held að við erum bara alltaf að standa með á æfingum og þá náttúrulega hann að velja hópi bara. Ég held að þetta er mjög hörð samkeppni og það getur ennþá einhver meiðsli og eitthvað skeður, þannig að vera bara að vera tánum. En það er drauminn allra að fara? Já, það er náttúrulega drauminn allra að fara stórmót og hérna, þannig að menn berjast fyrir sætinu sínu. Já, góðan dag, ég má bjóða þér að líta svona út. Hámark próteindrykkur fæst í fjórum ljúffengum bragðtegundum.